Luhansk ki Aroiba city da Russia na may Heithari. Nongpok Ukraine ki Donbas manung chan ba Luhansk province bulab khudum chan sinana bagi damag Russian forces na province asigi Aroiba city wariba lisi chanaksta kangphal dagi amasung atiya dagi may Heithabagum na landakre haire. Ikui dana thangnabada laiba Severodonetsk city khudum chan sin khraba matungda Russian forces na lisi changs city da amuk yamna kanna landarakle. Masi Luhansk amasung Donetsk province na Saba Donbas lamdam asi pulap lauksin na ba Russian President Vladimir Putin na pandam thambaduge saruk amani haina Luhansk ki Governor Serhiy Heithari na phongdokhe Severodonetsk lauksin khraba matungda yeknabagi forces na makhoi gi Aroiba mapanggal pumnamak puthoktu Luhansk ta ikoi gi Aroiba kanba mafam Lysychansk amuk khudum chansinan na bahonarakle Russian forces na city asi kharomdage blockade tawna bahonare Makoigi artillery amasung multiple rocket launcher singna yauba mafam khudingmak mang takhalli haina Heithari na media da phongdokhe air strike amasung cell caption bagi thabak kana sathariba Lysychansk ta Russian army na haukiba chayola masida khungang amasung town kaya de khudum san khre haire Ukraine ki President Volodymyr Zelensky office na phongdokiba matungin na haukiba pungkun mari sida laiba kasigi capital kip amasung kha amadi nongpok ta laiba Maruoiba city sing yauna city kaya da Russia na yamna kanna attack tawrakpada micham yamdrabada taruk sikre amasung kuntraga mathoina sokre haire haukiba pungkun mari sida Lysychansk ta mathol kaya gi oiba building yamdrabada manga amasung road bridge ama kinthakre city amasung Ukraine gi sarkar na control tawba lamdam phaunaba yamna maruoiba highway amasu kanna bomb kapsilakpa maramna gari thawba yadre haire bomb kapsilakpa sina city asidagi micham sing puthokpagi thabaktasu yamna akaiba pire Lan thoktringay da city asida mi lak amarom lairambane makhoidugi manungda tangkhairom di thokpa ngamdana leiri haina Governor Heithari na haike Lysychansk asi Seversky Donetsk Turel gi mapanda laiba amasung singsu yamna laiba maramna Ukrainian military da achaubu khudong sadaba madi oire military analyst amana phongdokiba matungin na Russian forces na Lysychansk khudum chansina na bohonabada tha kaya changba yai haire Russia na Ukraine gi mayokta sathariba lan asida Belarus su singsilakle Zelensky Russia na landaba horakraba matungda haujingna mukhena Russia gi ally Belarus asi lan asida singsilakle Belarus na kari tawgadobno haibadu Russia na loina laptop piba loikhre haina Ukraine gi President Volodymyr Zelensky na phongdokre mahaki numidang khuding gi piba paujelda Zelensky na haike ngasidi ehang na akhanaba Belarus ki military amasung micham ani magta hainingi madude Nakoi bulan asida chingsille haukiba February amasung spring matamda oikiba phiba madudage yamne hena kanna chingsille nakoi na tawgadaba pumnamaktu Russia na laptop pa loikhre makoi gi mafamda nakoi gi punsi asi karisu mamalaite adubu nakoi minai natte sijakhrasu yaba natte nakoi sifam thokte kanagumba matana nakoi na tawgadaba du laptop pa yaroi haina Zelensky na haike adum moinamak Belarus ki miyamna lan support tawroi Ukraine oina support tawbigani haina thajai haina su Zelensky na haike Belarus ki miyam na Ukraine bu oina support tawrakani haibasi khangba maramna Russia gi leader singna nakhoi loina maglan asida yauksin ba pamle aikhoi masel gi marakta yengthina bagi maruhun ba pamle haujikti Belarus ki micham singna tawgadaba yamna leide haina Zelensky na haike nakhoi lan asida yaurak loi haina aihak na khange nakhoi gi punsi ase Russia da leiba kanagumba magi natte haina president na haike Mahakna Russian londa ngangladuna Ukraine gi lam sarukta missile attack tawriba Russian forces ta warning su tawkhe nakhoi loina mag aikhoina phangane missile attack tawriba nakhoi khudingmak ke mathakta daita pigane order inba khaktani haiduna nanthokpa ngamgani haina khallawade nakhoi lalabane nakhoi gi missile singna mi leinaba building singda panba matamda madu war crime tawbane court na nakhoi bu ngairaga leire nakhoi na missile launch tawrokliba Caspian samudra gi mapan singda natraga Belarus ta lotpa ngamloi haina Zelensky na haike President na phongdokliba wafam se Russia na makhoi gi yamna sophisticated oiba nuclear capable Skander M missile sing Belarus ta supply tawrgani haina laukthokraba matungda ne wafam du laukthoklingai talakta Russian warplane sing na Belarus ki atiya sarukta ge Ukraine da missile yangkhai rom su kapsilakhe NATO na rapid action force masing hengalhan gadawre NATO na rapid action force ki lanmi lising nifu da lairiba se Lak ahum de hengathan gadawri haina Military Alliance sigi Secretary General Jens Stoltenberg na phongdokle Jens Stoltenberg na haikibada Cold War gi matung tarakpada masi collective defense amade deterrence ki oina khwaidage semdok sadokpagi oiba thawong ama oire
नेटोगी समिट सयोल असिगी अथेंग बसरुक्ता मेड्रिड पांगथोकदोरिबा सिगी मांगोइनना स्टोनटेलबर्गना वाफम असि फोंदोखिबने महांगना हाइखिबदा एलाइसिंगनसु रशियाबो अइखोइगी सेक्युरिटी दा किबा पिबोइना लौगदबने नेटोगी अनौबा स्ट्रेटेजिक कॉन्सेप्ट असिगी मातुंगिना चाइनाना सेक्युरिटी की सिंगनबा लैरिबा चैरक असिदा अहानबोइना वारोल पीरगनी हाइरे चाइना अमदी रशियाना नॉर्थ कोरियाबो न्यूक्लियर टेस्ट तौबा थिंगनबा तक्सिल्ले चाइना अमदी रशियाना नॉर्थ कोरियाबो न्यूक्लियर टेस्ट तौबा थिंगबिनबा साउथ कोरियागी माइकेदगी तक्सिनख्रे हाइना ऑफिशियल रिपोर्ट अमगी मतुंगिना फोंदोकले यूनिफिकेशन मिनिस्टर कयोन योंगसेना हाइकिबदा नॉर्थ कोरियागी लुसिंगबा किम जोंग उन्ना ममांग सयोलदा पांगथोकिबा मिलिटरीगी मिफमदा न्यूक्लियर टेस्ट तौबगी अपाम फोंदोकिबा लैख्रबने एक्सपर्ट सिंगना फोंदोकिबा वारोलगी मतुंगिनदे नॉर्थ कोरियाना न्यूक्लियर बैटलफील्ड वेपन सिंग साउथ कोरियागा ताइनबा मफमसिंगदा डिप्लॉय तौरकपा याना लैरे हौखिबा चही अहुमगी मतम असिदा नॉर्थ कोरिया सॉलिड फॉयल मिसाइल सिंग एक्सपांड तौबगी थौवोंग सिंग हेंगलकली हाइरे अरोइबदा ताबिरिबा पुमनमकपु थागतचरे।